Ya, kitai betemu baru bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai tu. Lalu aku endang sigi datai baru ga nusi tampung ensera Telajan tu ke sekali tu kitai nyau manggai ba tusun ti ke semilan. Kita udah ninga ka Telajan nyau datai ba menua ake iya Antu Gerasi ke benama Bui Nasi. Sereta seduai datai ba rumah udah bekau ake ke nibar perau iya ngena jalan tadi nyu enda alah ga Telajan tu laban iya nya nyu. Lebih insai Telajan Jala penyu ridang nadai temu tunga agi. Nyu kelama seduai nyu betanya ke sapa pangan diri nya Telajan lalu madah ke iya. Iya nya endang peturun orang Panggau Libau apai iya Keling indai iya Kumang aki iya Genuling Gading. Nya baru antu Bui Nasi nya tadi nyu ngelala Telajan tu uchu iya. Ada taban ke pulai ke rumah dia iya lalu ngasuh bini iya berapi. Udah berapi udah semua lalu makai mega sida tiga nya tadi. Aaa udah makai aki iya nanya ka pejalai iya. Udah Telajan madah ka pejalai diri nya baru aki iya bejaku baru. Oi raya penyauh menua nya uchu. Iya kaka digagai deh nya. Enti pia anang anang mai nuan duko aku siti. Pia ku iya. Nama duko ku nya uchu ti changok penatuk burung duan. Penebuk rusuk pengunting lintan. Pia ku Entu Bui Nasim madah ke Telajan. Au lalu desuak kaki iya mega duko nya tadi ngagai Telajan. Dua malam iya diau ba rumah aki iya entu Bui Nasi nya tadi. Madik aki iya Genuling apai Keling. Siku menyadi aki iya nya tadi antu Separu Anya. Nyau ketiga hari udah nya iya lalu madah kediri ka mupuk. Nadai ku enggau muchok. Ti deh nyekam mupuk. Tang ti bisi penusah. Aku tau deka enggau ke nuan. Tu siti tinchin tali kangau aku bai di uchu. Tu enda mudah tinchin aku tu nirau deh dini menua deka enggau ke nuan. Enti iya derasuk ke diri nya mesti ninga magang-magang. Pia ku iya madah ke Telajan. Au maki badas pendapat meh nya agi enti pia bai aku meh nya. Ti utai nya nadai agi diberi dih ka aku mupuk mega aku agi. Pikir aku umbas mega nya uchu. Pia ku ake abui nasi tajan pelalu mupuk ga nurun kenu iya nya tadi ke pendai dibuka iya kapal lambung lalu bekejang. Nya alai belayar meh kapal lambung Telajan nya tadi nengah tasik sehari hari hari semalam malam malam sepuluh hari baru iya datai. Di nanga ai bemban penyulan hari bemban penyuli lemai. Munyi ngua akan tiap pagi munyi ngua adi tiap lemai. Nya nengeri bujang ke bembang hari seduai aya tuan Gelagam Bulan. Nya alai udah temu iya nanchang ke kapal nya baru iya mandi muai daki dakah begelemang. Udah temu mandi iya perlu begari. sereta bepasuk ke ngepan. Peda kenu eii ukai pengering-ngering gamal lelaki wai badas memaging ari saging pengeliling kampung puang. Sigat ari antu jukat berundang petang. Babas ngenjing betekijap depandang gamal telajan. Udah tembu nganta apai indah tembu semua nya baru iya niki jalai penai nengah jematan besi. Datai di kaki tangga iya lalu nanya ke penyadi rumah. Kati rumah kita tu jadi aya bujang ke bembang hari pia deka Telajan nyapa ari tengah laman dia. Ninga jaku orang tak berenaing nanya ka penyadi rumah. Tekenyit deh aya ke bembang hari lalu pansut ke tanju iya. Sereta tepeda ke Telajan tada surut tudah tuai weh. Datai da baruh baru iya madah ke rumah jadi. Apo niki mih niki jadi rumah ku nadai nadai mali semua. Sereta iya nyaut dinya tadi iya perlu ngenchau tikai da baruh tikai tanam ke iya tukak lunga sangkuh geraji meh nya dia. Mayuh amat utai tanam iya da baruh nya tai ka kena iya nguji telajan. Udah tembu iya nanam tukak nanam semua nya tadi utai tajam nya. Telajan pan lalu dasuh iya niki. Dia di rumah ke bembang hari nya tadi panjai 500 pintu ada kayak-kayak asai ke puput keribut kudi. Nya meku ensera da ambin digantung abis beketepak laban anak temuai nya. Mai batu pengerah tanchang. Orang ke ngandung nya abis beranak laban anak temuai nya mai batu pemuya lubang. Orang ke buta nyu nemu menchelak laban anak temuai nya mai batu perechik pinyang. Orang ke kait nyu bejalai bekejengkak. Laban anak temuai mai batu tegar ngela dandang. Apu pama orang tu, ku sida serumah. Nadai temuai kala nujah niki menua kitai tu asai tu. Sapa enda meh mensia tu pia ku jaku orang tadi weh. Oh datai da rumah apu lalu igat lalu. Ku aya ke bembang hari au aya. Pia ku saut Telajan. Datai deruai lalu dasuh aya ke bembang hari duduk ba tikai ke udah dagih ke penuduk Telajan. Lalu duduk mega tudah Telajan dia tadi dinga meh utai tadi nyu betekerup nyu bekestak. Patah da baruh tikai nya kena tinggang burit telajan nya tadi. Apu nama utai tu munyi ti patah nyu bekesetak da baruh tu aya ku telajan. Amat ke nya tadi ni ga utai laban nembiak gila nya begaga ke lungga. Enggai enda ditu ke sida iya baka ke nadai ruai bukai. Pia ku aku nya beguai nganchau tikai tadi ga. Nya alai nya bedau dia bebadi ne enti nuan nyu telih laban nya tadi ni ga. Ku aya ke bembang hari eh bai iya menya iya. Ulih kitai sigi badas ati. Enda utai nemu nganu kitai. Nadai utai da dunya tu nemu medis kitai enti kitai rurus ati. Pia ku Telajan nyaut aya ke bembang hari nya tadi. Au lalu dangkat kaya iya ke bembang hari meh tikai peda. Semua utai dia nyu patah magang-magang weh. Semua ke kena pam burit telajan nya tadi lebuh ke duduk. Apu amat pama temuai tu ku ati iya. Tekala nya iya lalu beguai tama ke bilik lalu ngambi kerusi temaga. Dia iya ngasuh temuai nya duduk dia. Angkat telajan lalu duduk mega ba kerusi nya tadi. Apin angkat burit tadi dinga orang ti nyuruh ngau ngau makai. Bedau entu lama udah duduk nya tadi. Apu nama nya uri endo nyu ngasuh makai gat. Angkat tuah ram makai tuah. Ku aya ke bembang hari. Baru ka nukang ke pintu tudah tuai. Angkat telajan pan. Nyau udah dedunga duduk di bilik din nih. Dia deh aya ke umbang hari nya udah rigau merening ke belakang ke. Apo ni di gat ni dek. Nyau ginau-ginau nyau gining-gining dia tadi ngiga telajan. Nai tu aku aya udah di bilik tu. Ku telajan. Apo ni jalai di tadi da anak. Nai nengah pintu nya meh ku tadi aya dik kena meda aku pia ku telajan nyaut iya. Telajan penalu merening tepeda ku orang indu iya ke benama Dara Luching Mua anak tuai aya ke bembang hari. Bajik ke gamal orang indu nya wai. Orang indu bukai ari bilik sepiak-sepiak eh udu pemayuh deka. Ngila ke telajan nya makai. Nyu burak mata sida iya merening telajan. Bisi meh iya ke nyeling ari buong pelua, nyeling ari seling dinding meh nya dia tadi. Enda lama udah nya, nyau kenyang nyau kenyang mega telajan tu tadi besayang suyung. Lalu bebasu meriam iya nya tadi munyi terutu ujan ngerunung. Tengkurup munyi ngusak perundut gerunung siung. Aa udah temu makai nyau mega iya pansut ke ruai. Datai da ruai lalu berandau mega iya enggau orang serumah nya. Nya alai orang pan tenyuk begau mega orang meda iya datai nya sama ngagai ruai aya ke membang hari magang ja orang ke nyebut tanya ka berita ari iya. Ai hari ni deh penatai nuan tunggal nama pejalai nuan ukai ke deh nya. Enda tau nemuai, enda tau datai, enda tau sangkai ba kami ditu tang menyangka ke bisi kebuah mega unggal igat pia meh ku jaku orang dia tadi nanya iya. Ai nadai penyalah meh kita ke nanya nyunggal. Aku tu nya datai ari Senganyar langgar matahari tumbuh serentum mawang labuh. Nyadi pejalai aku tu enggau pejalai bujang metu nama utai salam. Lama laun temu mila pia ku saut telajan apu au nunggal ku orang mayuh orang banyak pada sudu meh pejalai dinya unggal. Sigi aruh iya pejalai kitai lelaki meh nya. Kurang nyaut iya nya. Nama deh orang penyu randau bukai mega nanya kerita ba iya nyau berandau meh sida sehari hari hari nya tadi. Enda lama udah nya hari penyau ga malam. Berandau mega sida iya semalam malam malam sehari hari siti tiga hari tiga malam. Bedau ga iya ke bembang hari nya mai iya tinduk. Iya empu pen agi kering mata iya. Meda baka nya tena liat ati telajan tada deh gusuk telajan daun selida lida ngasuh jampat lela. Daun seliduk liduk ngasuh jampat tinduk. Peda udah nya tadi aya ke bembang hari ada nguap weh. Aaa Akai nigat. Nama mata tenyu lelentuk ka ngantuk pia ku iya. Tinduk tuai gat. Tadi ka ngayap ngayap. Mega di anak kai nadai orang indu ditu nyangka ba rumah ku tu. Anak ku bisi meh dara dai kan. Tang iya enda da baruh ditu iya din atas din da meligai kirai. Ukai nya kala nurun anak ku nya ku deh. Sekumbang iya ke udah dara tu diau da meligai da din. Pia ku aya ke bembang hari. Enti baka diatu nya jaku kitai au promosi nya ne pia ka. Iya laban iya madah ka anak iya telajan tu lalu bedau nanya ke nama nama utai uhh. Sapa penama anak di nya daya ku telajan. Apu nama iya igat endo pupu gumbang menyadi dayang tekang mau tuchi. Nya meh nama iya igat. Ku aya ke bembang hari Tedi enda ngayap nuan tau tinduk da padung aku tu anak. Tu padung tu udah kekadang nya anak aku ke benama Sandar Nitar Begemung Bujang Mali Rampung. Taja iya nadai ditu nyau belelang Iya nya, lama iya udah belelang igat. Engka bisi 15 taun tu iya udah belelang. Pia ku aya ke bembang hari. Ai pia meh iya. Nama penyalah nya da ti aku tinduk lagi dia meh. Ti nyema aku enda ngayap lagi pia ku telajan ga nyaut. Aaa udah nya tadi ti nyu angkat maya ke bembang hari lalu tama ke bilik tinduk. Orang nya abis tinduk magang. Angkat telajan tadi lalu pansut ke tanju ninjau meligai orang indu rata deh peda tinggi penapat. Angka bisi 50 depa peninggi. Udah nya telajan. Lalu nganta mega iya sereta besugu apai indah beminyak mega orang empu. Lalu dunsut ke iya tadi minyak minyai nyelepai bau seminggu. Minyak angin gelugin gila chap chu bansa seribu. Lalu dulih ke iya tadi jayau minyak ajing. Penama ajing ngumbai ajing nyaut. Semina dibuka tudung aja udah nya lalu ditaruh baru. Raya aja iya ku nya andi tau duyu uji nya enda kena. Ngalah legi munyi ku kaban kitai malam hari jamah nya neh. Iya udah telajan nya tadi tembu nganta tembu semua iya pelalu mengkechit ke ari tanju. Tang kecil meh kata ke nu talu-talu nyu terengkah ba tanyu meligai. Iya perlu tama udah nya. Datai ba penindu orang indu, orang indu sigi udah nyu tinduk nyu jenak penapat. Peda telajan manah amat gamal orang indu. Puak tiga serak agi terus laban senaya tubuh iya. Nya alai nya mati telajan tu baru utai pia maya nya tadi tepeda ke indu nya. Lama mega iya bediri dia berunding baka ni ku iya tau ngerak indu nya lagi. Ok anak guai anak guai ngasuh telajan tu ngerak uhh anak dara. Kemembang ari nya tadi iya nya endo pupu gumbang menyadi dayang tekang mau tuchi. Udah tu ila kitai ninga ke telajan tu ngerak orang dara nya. Ngetu ditu dulu kitai ba tusun ti ke sekali tu. Au mupuk aku. Bye bye.